asorongoro gusinga tichiro chiri chinkoro lakini kiraboni gogende nabakonyara bangina bakwaraga ari mbere ke gotwere batwerwa chinyomba cyake baranchiyo tima itina bunu mushimo wasoire obisi asenga kiyo wasoire nkeke kwa korre ko ne kibuna no korre sa assembly ngorwa ndrore aba onchori kurasa chiriano echiro ya manga ne chire nkura karato gukina no twara kwira matoke twonya matoke atane tongoro tongoro ali ejwa syanyu kumate tongoro nyarengo era nyake bawo bono akatu akaonia matoka yinkonia tano etongoro abantu bai chire mono sana chire ri lero kiroko skogenda obone gethaki echiro agura kumingete imangeri twamanyite ya chenchire na ateba bantu kamanga yagota because the manga we knew mangeri twamanyite yero totoro manga bono so manga echiro county traffic resources yo nebwenete ko beka umuntu bwagagete NGO yowetra so mweshimiwa Misat Evans oyo jete agajene NGO igaponya manga echiro ikagite echiro yonse kabeke bita ekaroski nyomba kiri ororo ekabeka paka nonyire gisabti kital yakole gasingia sana. Our county government traffic resources kiaye asemange chiro and that is why abantu baitu bamanga batanye waka no ne banga you see bakwire bintoro bari go chobo asengenjo kicho kiarengaria to abatebetie county babeke mirango bere cyo kiri kingia sana lakini mirango kache karusigo gona kikaba misi just so we advised minister in his charge agam promise aganga 2 weeks abeke bintebya kore egere kichiro kiri asikita gitiri kigitwe bite birosiwe na echake go tumeka bune chiro na echake otwa alafu kaba ngetenga kiago cha korosikati asaba na inji bakondi umushimi watashikore buna enyomba cyake bara nemirango kitabwati ayuno mushimiwa ndetambukira gwakora kana kinaki nginganyete national government say county government echo gushurikira amangana yechirenge maikora etokoro shire yungima andake turimo gutambukana kitigambe kira abamenya abananto bancho